So this dance is called Legendane Land, and it is also Estonian music and very slow. And this dance changed a lot in the time that I'm dancing. And it's a very beautiful song about trust, and that also stillness can give us trust in a way. And we start in the normal position, not so close together, but like this, like we are. And then we go up to the forward, to the forefoot, then to the back of the foot, then forward and backward 4 times. And then to the side. And then the movements start. We go with the left foot forward and backward and forward and backward, and then close the left. Then with the right foot backward and forward, backward and forward, and close the right, then to the left. And then to the right. It is very slow and relaxing. And then we turn around with 8 steps. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8. And then it goes on. Heliseva luite liiva, tiirleb kajakate legendaarne lend. Üle virvendava valge liiva matkan ma, käe kõrval väike vend. Vahu pärleid ritta lükib meri, hiilgab, hõbetab neist kogu kaldaviir. Lainte rütmi kajastab mu veri, igas libles tuikav päiksekiir. Tunnid helepalksed pikka kaovad, pikka läände lookleb raugust õhkuv rand. Ennakesel silmad kinni vaovad, käies väsinuks jääb väike kand. Aga kõrgelt nägematu käsi hoiab hellana meid kangastuval teel. Astu vennakene ära väsi, rõõmsad ended ootavad meid eel. Näed neid sinirünkaid mere taga, sinna manitses meid ükskord isa hääl. Pilved vestlevad sääl Jumalaga, kuldne valgus luilab nende pääl. Tule, tule, üle valgeneme, läbi helge päeva virvendab me rand. Sinna kaome rinnas kuldne seeme,
igavese päikse võrsuv ain.